Pa na ngan record ke on se. Nga record on. Nga tiacna video.